I've never expected that this journey would last more than one summer. But I've already lost count. And feels like we've only just begun. It's always a challenge to give the crowd the moment of a lifetime. Just seconds before I go on stage, there's always that doubt. Will the party be here? The summer of 2014 was once again one big highlight. I started the festival season with two Knaltival stages, at Free Your Mind and Festival. In the same weekend, we had massive gigs at 7 Sunday and Open Air Festival. Two festivals that supported me from day one. Thanks! Then a big summer tour followed with the best party people from Holland all over Europe. Partying in Bulgaria, Turkey, Spain, Portugal and Greece. We had unforgettable moments. Two weekends at Tomorrowland. I still don't know what kind of magic happened there. Mysteryland. Er zin in? Wat tijd man? Zin in. Dance Valley. TikTok Festival. Closing down Wish Outdoor and the homecoming party in Venture Loco at Stereo Sunday. Wayne was pulling down, but you guys went hard. Closing down Zwarte Cross. Me and my friends created an insane party on the first day at Solo Weekend Festival. Also a second gig on the last day was for the fifth time Shot in the Woods. Special to see that this thing I've created is affecting so many people. Seeing all those pictures and people sharing their memories makes me grateful. Thanks! But we've only just begun. We zijn een uur voor op schema, maar de boys zijn de broer om even 5 minuten te stoppen van mij. Ja, maar ga je weer make-up doen, dat is niet nodig. Die eyeliner is belangrijk, vriend.
Dat maakt juist de act toch? Ruud zegt altijd dat we er goed uit moeten zien. Dus die eyeliner moet ik gewoon poppen. Klaar. Ja, nou, verder ga ik niet zeuren. Maar ik vind het hier wel veel te warm. Ik heb er ook echt geen zin meer in. Ik ben veel te moe. En dan stop ik al met zeuren. Robin, dat is echt lastig in doen. Ik zit hier in het midden. Niet een shotgun aan het raam. Verder ga ik niet zeuren, man. Maar ik vind het wel echt fucked up. Dat was een mail. En dan deze bus. Het is echt veel te warm. Die airco werkt niet. Maar verder stop ik wel eigenlijk met zeuren.